হাই এভৰিৱান ৱেলকাম টু মাই ইউটিউব চেনেল। আজি আপোনালোকৰ ওচৰত আৰু অকণ নতুন এটা ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। তো আজি মই কৰিম বেকৰ ৱৰ্কআউট। তো সেইটো কাৰণে মই ফাৰ্ষ্ট পিয়ৰ মিল লৈ ল'লোঁ। পিয়ৰ মিলত ল'লোঁ 2টা কল, 5টা এগ হোৱাইট আৰু 30 গ্ৰাম অ'টছ। তো এইখিনি খাই মই আহি গ'লোঁ জিমত মোৰ লেগ এক্সটেনশ্যনৰ মেচিনটো ভাঙি আছিল। তো সেইটো মই এতিয়া ঠিক কৰিম, আপোনালোকে চাই থাকক। চাচোন মালটো এনেকৈ বনাই আনিছোঁ, জাপানত বনাই আনিছোঁ। এনেকৈ চলিগিলে উৎপাত কৰি এনেকৈ ভাঙি পেলাই লাইফ টাইম ওয়ারেন্টি এইটো এটা বৰ মজবুত মাল বনাই আনিছোঁ। কি লাইফ টাইম ওয়ারেন্টি আছে, টেনশন নাই উপর দিয়ে একবার টেনশন নাই এনেকৈ আৰু আর মারা এ কথা এটা দুটোর কথা ভাঙা দুটোর কথা এবার কি লিখছি হ্যালো গাইস, বাবু আমি এটা নট দূৰত ব্যস্ত খুলবেন এইটো খুলি আছে নেকি? একদম তো মেচিনটো ঠিক হ'ল। ঠিক হোৱাৰ পিছত মই এতিয়া কৰিম মোৰ ৱৰ্কআউট। তো ৱৰ্কআউটত মোৰ আজি আছিল বেকৰ ৱৰ্কআউট। তো ফাৰ্ষ্টত ৱাৰ্ম আপ কৰি কিনে মই ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ চিন আপ। তো চিন আপ মই কৰিলোঁ 3টা ছেট 12টা। I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and past I back up my actions. তাৰপিছত মই কৰিলোঁ টি-বাৰ ৰ' আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 12টা 10টা 8টাকে ৱেইটটো বঢ়াই 3টা ছেট। Call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're just freaked out, get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed. তাৰপিছত মই কৰিলোঁ হাই পুলি আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 15টা 12টা 10টাকে ৱেইটটো বঢ়াই টোটেল 3টা ছেট। Your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, like huh? a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting. তাৰপিছত মই কৰিলোঁ বেণ্ড অভাৰ ৰ' আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 15টা 12টা 10টাকে ৱেইটটো বঢ়াই টোটেল 3টা ছেট। Always getting closer, marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit. They love to hate but hate to live. তাৰপিছত মই কৰিলোঁ 1 আৰ্ম ডাম্বেল ৰ' আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 15টা 12টা 10টাকে ৱেইটটো বঢ়াই টোটেল 3টা ছেট। Just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend not a myth, yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness, as an artist stay modest. It's a long quest, I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now, swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow, stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud, staying modest but I'm proud. No, I never had a doubt, Just like yeah. a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I তাৰপিছত মই কৰিলোঁ ল' পুলি আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 15টা 12টা 10টাকে ৱেইটটো বঢ়াই টোটেল 3টা ছেট। just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. তাৰপিছত মই বেকৰ লাষ্ট এক্সাৰচাইজ কৰিলোঁ ডেড লিফ্ট আৰু এইটো মই কৰিলোঁ 15টা 12টা 10টাকে ৱেইটটো বঢ়াই টোটেল 3টা ছেট আৰু এইটো কৰিয়ে মই আজিৰ ৱৰ্কআউট খতম কৰিলোঁ। তো ভিডিঅ'টো কেনেকুৱা পালে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব। যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে তেনেহ'লে লাইক কমেণ্ট শ্বেয়াৰ কৰি দিব আৰু যদি আপোনালোকে মোৰ এই চেনেলটো এতিয়াও ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই বা যিসকলে নতুনকৈ চাই আছে মোৰ এই চেনেলটো তেনেহ'লে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব, যাতে মোৰ এনেকুৱা ধৰণৰ ভিডিঅ' বা কোনো আপডেটিং ভিডিঅ' আপোনালোকে মিছ নকৰে। তো আজিৰ কাৰণে ইমানখিনিয়ে, নেক্সট ভিডিঅ'ত লগ পাম। থেংক ইউ, বাই বাই।